Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Rumah Emas flight attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Pok Nonon. Diharapkan untuk klik tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap kru dari Rumah Emas yang bertugas mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Sasa, gue kangen banget sama lu. Gara si longsor kita jadi dipisahin ya. Gua ada ide nih. Gua kerjain tuh si nenek-nenek kisut. Mau kemana lagi tuh Tania? Enggak, Mak. Cuma mau bikin jemuran. Itu lu bawa tali mau kemana itu? Enggak, Mak. Bentaran ya, Mak ya. Awas lu kayak jauh-jauh ya. Enggak. Gara-gara dia gua dipisahin sama adik gua. Gua kerjain lu nenek-nenek. Selesai. Gua kerjain. Gara-gara dia gua takut. Selesai. Kerjain. Nenek peot. Kerjain lu ya, selalu. Anak-anak pada kemana ya? Weh, anak. Sini. Ada apa bang? Apa? Mau permen nggak? Mau? Mau? Tuh, ambil. Ambil, ayo. Ayo, ambil. Ayo. Ayo, ambil. Ayo, ambil. Kalau kena dapat permen ya. Iya. Ayo ambil. Tutang si longsor, tutang si peot. Rame banget ya. Ya Allah, lu lagi, lagi gua apa itu segala kutang gua lu bikin kayak layangan. Gara lu gua dipisahin sama adik gua. Ya lu nya nakal, makanya lu nakal, lu jadi pisahin. Ih, bodong, Lu turunin nggak lu tuh BH gua? Eh, ambil aja kalau bisa. Kayak layangan Oh, begitu dasar. lo. Kisut, Si kisut. Nono nih emang nih anaknya nih dari dulu nih Kisut, badelnya nggak kira-kira. Makanya jangan ngadu mulu sama mama gua gara-gara lu Eh, gua gua ngadu dipisahin karena sama lu, adik gua. lu tuh bandel. Kisut, kisut. Bandel. Lu turunin dah, lu turunin dah lu. Jangan sampai gua Longsor, ketabrak. Lu longsor. jangan sampai gua ketabrak. Kabar. Dasar tuang si Nonon sama anaknya kurang ajar banget dah. Dari dulu tuh anak nggak ada kapok-kapoknya, maunya diomelin mulu. Ini mana ngikatnya, masa Allah, ini anak. Lah, lu kalau kena lu bocor kepala lu, lu kemplang lu. Ah, si Nonon mah ini anaknya kutang gua dibikin kayak begini. Ya Allah, mana susah banget lagi. Ngikatnya sampai kenceng banget lagi nih anak. Liatin aja sekali lagi kalau ketahuan gua aja ngambil jemuran gua lagi lu. Ya, gua keprak dia palanya ntar dia. Masya Allah, lihat aja itu susah banget itu. Aduh, aduh, gue mah udah gatel banget tangan gue, kayaknya pengen nampar aja itu anak. Sampai saya begini ya Allah, si Nono, si Nono tuh anak. Apa anak kayak begitu ya? Iniin aja tuh, sayang-sayangin aja. Emang lu ngapa, Neng? Lu lagi ngapa nyonyol aja gue dengerin itu lu? Ya ini coba aja bagaimana gue kagak mau ngomel tiap hari itu si Nono anaknya. Bikin banget kepala gue puyeng. Siapa? Itu si yang kerokal itu. Demen banget dah, masa Allah jemuran gue, utang gue aja bikin kayak layangan, coba dia bed. Bangor banget emang itu dia itu dari kemarin nggak ada orang lain, dia lagi tuh, yang kerok itu dia. Masa utang gue dibikin kayak layangan, jembet-bet begitu coba. Kelewatan Siapa? banget emang anak si Nonon ya. Emang gue pengen Bangor tumbuk banget anak kalau dia. kena. Bangornya kelewat-lewat emang dia. Boleh kita ini kita belain emaknya dia. Biarin, ntar Bangornya. Iya, emaknya nggak bisa ngajar, gue yang ngajar. Iya Ntar benar, biarin boleh. aja. Waalaikumsalam. Iya. Gimana sehat? Alhamdulillah sehat, Bu, sehat. Salam sehat ya. Iya, lagi pada santai nih. Iya. Oh, nanya emak ada? Ada, emak ada tadi kayaknya lagi nyuci di belakang. Isi dulu nih, Bu ya. Ah, iya, iya. Oh, anaknya cakep banget itu anaknya. Ganteng, ganteng, mana wangi. Ono ngapa dia mungut anak, ono jelek banget, mana buk, mana banget. Muluk. Mak. Saya pulang nih, Mak. Assalamualaikum, Mak. Mak. Iya. Mak. Assalamualaikum, Mak. Suara, Bu. Mak. Ada. Assalamualaikum, Mak. Siapa? Saya, Mak. Iran. Lama banget. Ya Allah. Ya Allah, Mak. Piran. Ya Allah, Mak, apa kabar? Mak dari mana aja? Ya Allah anak emak. Ayo masuk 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 masuk. Enggak, kenapa kopernya? Iya mana kopernya? Ya Allah, itu sepatu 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 benain Piran, sepatu benain. Bawa masuk sepatunya. Gimana? Kerjaan Baik. berhasil. Lancar. Ya Allah. Itu berkat doa emak semuanya. Yang pasaran di kota sudah bisa memberikan yang terbaik untuk emak. Dan udah punya penghasilan. Dan udah bisa memberikan emak apa aja deh. Emak tau gak Pirang punya oleh-oleh buat emak? Ih, lihat nanti dong. Oleh-oleh apa? Pokoknya emak pasti seneng deh. Apaan sih? Ya Allah. Gue ya. Ntar belinya mahal dah. Sarah, Ya Boleh nggak? Allah. Apa ini Piran? Itu pasmina, Mak. Jadi ntar bisa mau pakai buat Apaan? kemana-mana. Pamina. Pasmina. Pasmina, pasmina apaan Pasmina. Piran? Coba Mbak lihat boleh. Boleh dong, Mak. Iya kan? Pasmina apaan? Coba deh buka deh. Apaan ini? Nah, ini bisa dipakai mah buat kudungan. Ya, ini mah kudungan, bukannya pasmina. Itu nama kerennya pasmina, Ma. Ini namanya pasmina ini. Oh, kalau di kota namanya pasmina, ini. Pasmina itu. Coba mau pakai. Tuh, kan cantik banget. Oh, Ma bodoh Masya banget ya. Allah, Masya apa nih Ini ya? murah apa mahal Piran? Ah, ya lumayan mak, kalau di kampung bisa beli beras 5 kilo. Eh buset lu. Iya. Piran, lu kalau beli apa-apa jangan yang mahal-mahal. Lu mah kebiasaan Piran. Nggak Dari zaman apa-apa, dulu Ma. kalau apa-apa beli beli mah orang mah Piran yang murah-murah aja. Ini mah kalau di pasar sono ini mah di pasar kita ini mah ini bangsa goceng. Apa-apa kalau buat mama semuanya Ya Pirang Allah, kasih. gua sayang. Oh, bagus kan? Masuk nggak? Suka, suka banget mama. Aduh, Masya Allah, ini rumah adem banget. Tapi ngomong-ngomong kok sepi banget ya, Mak. Pada kemana? Adik-adik mah. Adik-adik lu nih, si Sasa sama si Tania. Kalau si Tania mah lagi main kemarin, Piran. Adik lu si Sasa emak diparanin sama Mpok Emon. Dia kenapa lagi bikin ulah? Aja nyolong ciki Mpok Astaga. Emon di warung, Piran. Gimana banget sih, Mak? Iya, kemarin sore aja berantem lagi sama Po Neneng. Po Neneng Jakarta nenek-nenek Itu neneng itu. Iya. Terus, terus. Po Neneng Jakarta nenek-nenek kisut, nenek-nenek longsor. Kagak dikatain juga emangnya udah pada longsor, ya mah. Iya, terus si Fadil belum nyampe. Tadi belum nyampe. Tadi kan janjian telepon, katanya mau bareng. Kok sampai sekarang belum nyampe ya, Mak? Kagak, adek lu belum nyampe. Mana ya itu anaknya? Eh, lu mau makan? Udah makan apa belum ini? Belum, lu haus banget, Mak. Ya udah ntar mau ambilin air ya. Iya, boleh, boleh. Udah lu duduk dulu dari situ. Iya. Ini rapi-rapin dah nih. Ini Mak taruh ya. Iya, Mak. Makasih ya, Tong. Iya, Mak. Ya Allah. Lagi di kampung. Ya, orang tua aja udah seneng. Mau makan apa, Tong? Mak, Sasa sama Tani sebenarnya kemana sih, Mak? Tania lagi main. Kalau si Sasa mah di rumah Nyai Susi. Nyai Susi. Maaf deh, Mak. Nyai Susi itu siapa sih, Mak? Kiran, Nyai Susi itu dulu yang anterin Tania sama Sasa kemari ngasih emak. Maksudnya? Maksudnya gimana, Dak? Ini airnya, Di situ aja. Mak taruh sini aja ya. Gimana? Jadi begini, dulu Mas Susi itu yang nganterin, yang ngasih, lagi dia masih orok. Jadi si Tania itu ada di gerobak, gerobak sampah di depan rumah Mas Susi, yang nemuin Mas Susi. Mas Susi bagi buat emak, tuh anak kesian gak ada yang ngurusin, kagak ada yang mau. Jadi si Sasa dianterin kemari ke rumah emak. Kasian Piran, nggak ada yang ngerawat di sono. Jadi emak bawa, emak ambil kemari. Tapi kan gini, Mak, dia kan anak tuh bangor banget tuh, Mak. Mak tapi belain mulu. Kita nggak enak, Mak, bertetangga, Mak, bikin orang malu. Kasihan, Mak. Piran, kalau kalian itu punya emak, kalau dua anak itu dia kagak punya emak. Kalau bukan emak yang nyayangin, siapa yang mau nyayangin Piran? Kamu sebagai abangnya, kamu yang harus ngedidik dia, harus ngajarin dia. Kita kudu sabar, wajar. Dia itu nggak dapat pendidikan dari kecilnya sama orang tuanya, Piran. Iya bener sih, Mak. Pokoknya kita tetap jadi anak baik ya. Anak emak, Piran jadi orang yang baik. Semua harus jadi orang yang baik. Iya. Sayangin dia. Pelan-pelan kita ajarin. Ntar juga kalau dia udah gede, dia denger, dia jadi anak yang baik. Amin, amin. Semoga Iya. begitu ya, Mak ya. Piran yang sabar ya. Iya, Mak. Udah sana kamu ganti baju, terus makan. Mau Ya. buru maju udah Mama mau gerah banget. nerusin ini dulu, mau nerusin ke belakang. Iya. Ini berita sekarang, Masya Allah. Serem banget ya beritanya. Bang Piran kapan datang? Lama. Abang bawa oleh-oleh nggak buat saya? Bawa buat kamu mah bawa. Kita nyolong mangga yuk, Bang. Iya, mangga kong bedot. Udah matang-matang tahu, Bang. Biasanya aku sama Sasa nyolong mangga, tapi Sasanya nggak ada. Gini. Nih, dulu dah. Apa, Bang? Nih, Tania nih. Aku udah sering dengar kabar dari emak nih. Kamu kan sering bikin onar. Jangan mangga orang mulu, itu kan nggak baik. Ih, enggak. Siapa bilang saya ngambilin mangga Si Empo, orang? si Empo depan tuh, ngasih tau kemarin. Ih, empo itunya aja. Orang kita nggak ngapa-ngapa disalahin mulu. Itu kan polo longsor. Dia memang jahat sama kita. Nggak mungkin dong namanya orang terus bohong. Oh gini nih ya, aku pesan sama kamu. Kamu jangan suka nyolong-nyolong barang orang, itu kan bukan milik kita. Kalau milik kita nggak apa-apa. Iya, Ngerti habis gimana, Bang? Saya kan pengen, dia bilang gitu. Saya mau minta duit sama emak, emak nggak punya duit. Kemarin saya minta, emak lagi sakit. Gini, sekarang kan abang udah kerja nih di Jakarta. Jadi nggak usah bingung. Setiap bulan bapak terpenuhi kebutuhan, jadi kamu nggak punya lagi dosa, ngerti? Iya, Bang. Makasih ya, Bang ya. Iya dong. Harus jadi anak pintar ya. Iya, Bang.